Konsellu Ministru autoriza asina nota entendimentu ida entre Governu Malázia ho Timor-Leste, kona-ba kooperasaun iha ámbitu informasaun no dezenvolvimentu mídia nian. Kuarta-feira ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru deside hodi autoriza asinatura nota entendimentu entre Governu Malázia ho Timor-Leste ba kooperasaun iha ámbitu informasaun no dezenvolvimentu mídia. Nota entendimentu ne'e sei asina husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, ho Ministru Komunikasaun Malázia nian, durante Simeira ASEAN tuirmai, ne'ebé sei realiza iha loron 24 to'o loron 26 fulan Outubru ne'e. Akordu ida-ne'e ho objetivu atu hametin kooperasaun bilaterál entre nasaun rua Timor-Leste ho Malázia iha área informasaun no komunikasaun sosiál, hodi promove troka esperiénsia no dezenvolvimentu kapasidade téknika no inovasaun dijitál iha setór ne'e. Konsellu Ministru aprova memorandum de entendimentu ida entre Governu Timor-Leste ho Governu Malázia kona-ba kooperasaun iha área informasaun ho dezenvolvimentu ba mídia. Portantu, ha'u ohin aprezenta iha Konsellu Ministrus ne'e, iha ámbitu, ita hotu hatene iha foin lalais vizita señór Ministru, señór Primeiru-Ministru Malázia nian mai iha Timor-Leste, ne'ebé akompaña mós husi Ministru de Komunikasoens husi Governu Malázia nian, i iha enkontrus informál ne'ebé ami halo, i mós enkontru bilaterál ne'ebé halo entre Primeiru-Ministru Malázia ho Primeiru-Ministru Timor-Leste. Iha vizita ida-ne'e, ami na'in-rua buka oinsá mak bele halo servisu hamutuk iha área informasaun no dezenvolvimentu mídia entre Malázia ho Timor-Leste. Portantu, entre área kooperasaun ne'ebé prevee ona, tuirmai destaka transformasaun iha dijitál no inovasaun, setór informasaun no mídia nian, partilla konteúdu informativu, kolaborasaun iha rádiu difuzaun no teknolojia televiziva nian, formasaun no dezenvolvimentu rekursu umanu, no mós promosaun no kooperasaun iha área produsaun filme no dokumentáriu sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.